Leyla, ti hazir a? Ga qorra, pişkil perra. Tifing. Aferin. Evîn, pencereya bakî pir hakî. Dindun. Aferin. Emîne, ti hazir a? Gayêkê mi esto, ez sare birnena, sera zî bermena. Pîyanz. Aferin. Fatma, ti hazir a? Yew çîyêk esto, şino ça, loqaranê xo xo dima kirişeno. Derzîn. Derzîn. Aferin. Eren, ti hazir î? Çar wayê mi estî, kerranê xo erzenê yew hop, yanî gol. Vaj Eren. Çar dijî. Çar dijî. Aferin. Eyşê, ti hazir a? Çuyaya çot, pey hot koyona kot. Rayar. Rayar, yanî rayîr. Aferin, ez tu tebrîk kena. Semra, ti hazir a? Wevera kaş, navera kaş, mîyan de topek qumaş. Pirnik. Pirnik, zaf weş o. Eran, ti hazir î? Xalîya sûr rakerde ya, cemaeto şaşsipî ser o ronişte yo. Ziwanê dindan. Aferin, ziwano dindon. Emer, ti hazir î? Letê nanî peyê banî. Aş. Aşm, zaf weş o. Memo, ti hazir î? Binê ayê behr, serê ayê aşm. Vaje. Çila, zaf weş o. Semanur, ti hazir a? Yew çîyêk esto, pê adir takeweno. Tîj. Tîj, aferin. Kek Weysel, ti hazir î? Teber tîj û tanî ya, zere vora lekonî ya. Dolab. Dolab, süper. Ez şima tebrîk kena, aferin.